notre présidence a décidé de marquer les 6 mois de notre gouvernance sur l'Europe aussi par le côté artistique. Nous avons spécialement pensé à Paris, Paris étant pour nous, comme je vous l'ai dit, la capitale européenne par excellence de la culture. Il est pour nous très important de montrer les liens à la fois polono-français et puis notre contribution à la culture européenne par cette programmation dont vous avez quelques preuves. Jest się w mieście, w którym Fryderyk Chopin spędził połowę swojego życia. Tak więc to są zawsze takie, mówię, magiczne miejsca. Paryż w ogóle jako miasto to jest bardzo urocze miasto, romantyczne miasto. To jedno z moich ulubionych miast w Europie, na świecie, można powiedzieć. I zawsze chętnie tutaj wracam. Czuję, że mam już tak troszeczkę taką swoją publiczność, która pojawia się na moich koncertach. No i to jest wielka radość móc wracać tutaj i grać coraz to nowe utwory. Moim zdaniem to jest wielki honor grać muzykę Fryderyka Chopina, muzykę polską. Szczególnie w takim dniu jak dzisiaj, w rocznicę odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę. Wówczas wtedy ta nuta patriotyczna odzywa się bardzo mocno. I muszę powiedzieć, że to dla mnie jako Polaka, ale też jako artystę, który może te utwory polskie przybliżać publiczności za granicą, to jest wielki dzień. En même temps, nous avons organisé une série de manifestations qui sont dédiées à centenaire de la naissance d'un grand écrivain polonais et européen, Czesław Miłosz, prix Nobel de la littérature, un grand poète de la langue polonaise et anglaise, un grand témoin des siècles, un des premiers qui a dénoncé le communisme comme un régime inhumain, ici à Paris, et qui ensuite a continué sa grande œuvre poétique, mettant en rapport des liens entre la culture polonaise, anglaise, française, et avec un fond latin, puisqu'il était aussi traducteur de la littérature latine, et aussi des psaumes, donc
des œuvres qui sont à la base de la culture européenne.